So what's up, guys? How una dey now? Welcome back. This is my boy again, Adams Link, and my local man here. Very dark local man. Very one. Well, very, very dark. Very dark local man. So, guys, I try as much as possible to like this video, comment, share it with your enemies if you want, and also subscribe if you have not. Invite your friends now. Let us be one big family. And let's jump right into the issues. There were some secondary school students recently protesting against LGBTQ in Plateau State. Yeah. Apparently, what we are, though, we do not know, we are not sure about the news, that there's a bill that want to be passed that should be allowing Nigeria schools to educate, re-educate students about LGBTQ same-sex marriage. So these Plateau people are the one fronting the protest now, say, "No, no, no, we no want all those kind things for our school." Yeah. But yet again, you trust Nigerians. Nigerians go tell you say, "Na that one be your problem." Problem. You never protest against high school fees. You never protest against anything. Una dey protest against LGBTQ, my brother. The first time I heard about this stuff, wey they explain am to me more better, as in, I no believe am based on, that's why I say I'm not sure. You know why I no believe? I no believe say Nigeria will come so low. They no see wetin to bring to educate us again. Na for man to man, woman to woman. No, no. No, the education might be that e go let una one dey aware of the situation in the world. It's good to be aware o. I swear, before this thing, we don dey aware already. We no need education. No, our children need education. They no need am. They no need am. No, because no, just say we no, they no need. According to the Nigerian federal government, according to the world government, there is some important your children need that education about some things. That is why they say, maybe I will say our government don't know what they are doing. Because there is something we out there wey we no know yet, wey they want to bring for us, wey we know. They no bring those one. Like, no, many things dey now. See the way we see development everywhere outside country. So I can't even recall anyone right now. They don bring the country, but your country no wan accept am. So why they all come bring this one? We no go accept this one too now. Because on a very good day, why you go teach me how man and man dey come together? How woman and woman dey come together? What are you teaching me about that one? So on a very, I no even believe. That's why I no believe the topic the first time. Don't be engaged LGBTQ. E no go good for you. Baba, forget that thing. Wetin no good, no good. Abeg o, no be me o. LGBTQ, they can get your page terminated o. Bros, no, it's not about page or not page now. What is bad is bad. But because now, by them doing all this thing, Bobrisky don get mouth now. All those lesbian people, they don give their talk. Let's be honest. Yeah. If they ask you now, yeah, deep down in your heart, okay, looking at Nigeria system, okay, somebody asks you, do Nigeria support LGBTQ or not? From federal government, wetin you go talk? Based on me or based on Nigeria? Wetin you don see, wetin you dey see, wetin dey happen? Wetin dey happen, Nigeria don dey support am already. We see. But no, we see. I talk am the other day. Like me, like people like me wey no support am, we need to cry out. No be everybody, even in USA, people still dey make dem no support am. Yes, I know. But the thing be say, Nigeria government forget that law. That law, e say against the nature of other. Yeah. If you dey knack person against the nature of other, wetin be the nature of other? E do things against the nature of other. Yeah. Then you are liable to 14 years imprisonment. Dem no give example, cite example such as LGBTQ, all those kind of things. No, but you believe say if they catch you, na problem, ba? If they catch you on the process. Who they don catch make don enter problem? I no fit recall anybody, but I know say how many people they don catch? They don many. I no fit recall, but I know say if they catch you, na problem. No be Bobrisky get fine body for there, so see the You measure this thing for your video the other time, bro. You say you women, you go get issue again for here. Bobrisky get which body, fine body. Man like you get fine body. You sure you never dey join this game? See, let us be honest. See, no be honest, no. Joke apart, joke apart. If you see white, you call white white. Yeah. Even if that white get black before, they come wash am to be white. If you see white, you see that white na white o. Okay. E don clean to be white o. So what are you trying to tell me now? Bobrisky get fine body. Baba, no repeat that thing again. E dey provoke me. Chairman. No, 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 no. I won't take this If to say you no see Bobrisky, eh? Wait. If to say, see, if to say you no see Bobrisky, all those J Boogie, you no know them for social media. I swear on God, eh? You see them for corner, man. You go toss them and you go knack. Based on say I no know them, but as I don't know, no call that guy. You go knack. No call that guy. Say that guy get fine body. E get fine body. You believe say that guy, if I dey see am or I dey watch him video, e dey irritate me. Chairman, na you, e get fine body. Adam Slim. It's forget. No make me vex you. See, this Because I no believe say you fit dey talk say guy like you wey turn to woman get fine body. Imagine am. See, I know say na guy like me may turn to woman. All I'm saying is that if cloth black before, they come turn am to be white. Even though you dey see, no be white you dey see. That memory still dey there say na guy me I dey see. And that memory you dey talk about. Imagine say I tell you say you get fine body, you no go slap me. Because me no be woman. Because you be man now. Na man I see. And na man I dey see for Bobrisky o. All those breasts na, all those things wey I dey see na rubber now. So na the man I see dey see. Because the memory of him former picture still dey my head. So na that ugly face wey he carry before, na him I still dey see. But when I forgot, they don whitewash am. They don whitewash am. Become beautiful. It's now, oh, for your eye now, it's now beautiful. It's now a slick woman. It's now beautiful. Oh boy. Bobrisky, eh, if to say, if you see that there, because you know Bobrisky, you go don knack Bobrisky finish. If I go dey shout, thank God you go dey shout for bed. Thank God say you say because I don know am. So I thank God say I know am before him. I thank God say I know him. I see him picture before he turn to wetin he turn to now. That guy dey irritating to me. Chairman, abeg, you know, he's a human being. He's a human being, I know. All those things are, he's a human being. So and he choose to be like that, right? And then they tell you, na God. Na God, na God get right to judge. But na God get right. But sometimes when we see the truth, we talk. Before God judge, I won't support this. I won't support you in this one. Are you a Christian? I'm a Christian. Are you a Christian? Yes. Now, who carry Christianity come this world well, well, well? Who will be the first church? No carry me go that level. No carry me go that level. No carry me go that level. Na Catholic. No carry me go that level. Na Catholic bring Christianity. Na im really establish Christianity wey be today. All those Pentecostal church wey dem don branch come outside. Now you dey among. But una get source. Una source don talk say, make dem dey wed LGBT. Dem don accept them. Who are you? Who are you? Where una head? Who accept am? The Pope, make dem head all of una. Say wetin? Say make dem dey wed same marriage. Who be you? You go play me that video. Eh? You no know the video be like say Pope, the order wey give, and Pope even invite LGBTQ community make dem come chop, dine for the same table. The video is everywhere. I don't know about that one. Viewers go tell you. No, I don't know. That's why I won't argue. Okay, now I'm telling you. That's why I won't argue with you. Okay, say it's not possible. No, that's why I'm not arguing with you. Okay. I don't know about that. But to me, oh, I no buy the idea. Wetin no good, no good. If you write wey Pope sign and say e dey okay, my own, to me, everybody get right for their own opinion. So you are telling me now, my opinion. You are telling me now you are going to go against a direct order from the God down to your head. God, na Pope talk am, no be God. Yes, no, no. God, the Pope is known. Na Pope talk am o, no be God o. Pope is known according to Christian word to a direct descendant, like a direct word. So e mean say Pope no dey fuck up. If Pope tell you say forgive you, God don forgive you. For Christianity, God don forgive you all your sins. Baba, I no want to dey like to, I'm not too old to reach that level. All I'm saying is that how can you disobey Disobey who? A direct order? I will get problem. I will get problem with you. No be me talk am. Na wetin me? Na you na talk am. Na my own opinion, bros. I no buy the idea. Why? Because I no buy am. Who are you not to buy the idea? Because I'm me. I'm local man. I'm local man. You are a pin in the Christian society. I know. Eh? You are supposed to, when your head just now like this in the be, you are supposed to obey. Sometimes the so-called head dey mislead us. We no dey know. Why you tell me say man to man, woman to woman, Pope say e dey okay? Yes, God may have revealed. In which way? Yeah, the Christian God may have revealed something. I can really be careful. No be me talk am na. Wait, no be everything wey you go dey read, you go dey believe. Wait, wait. Why you, how this thing stand for your head? Listen, listen. I no believe am o. I no believe am o. Okay, then you dey talk like me. You dey talk to me like say you believe am now. Wait, I don't believe am, but I'm using your Christian body, eh, take dey talk to you. You are not sure of what you are selling then. I am sure of say, I am sure say na Pope talk am. Which Pope? I am using, no, no, say Pope Francis. Okay, play the video, make I see when he talk am. I will believe am. The directive, you know, I never watch that video before. I will show you because why will you tell me say Pope buy the idea of man to man, woman to woman? Abeg. No, now. Viewers, am I lying? No, I didn't say you are lying, but I dey imagine am. No, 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 bros, no, I no buy am. I no buy am. What I'm saying is that let us move forward. What I'm saying, ordinary sinner like me, the thing dey irritate me. What I'm welcome am. No, now. What I'm saying is that your direct head have spoken, and you all should obey. It's a lie. And listen. Me, I no go obey that one. Why you no go obey? Because I no like am. That means you are sinning against your Christian God. If you want to put it that way, I agree. If you want to put it that way, I agree. You agree say because wetin no good for my own eye no good. Ah, now. Okay, that's the one of the sin you go like to commit. Yeah, but I won't commit that sin. For say na for me to knack man like me, you go make me go heaven. Man commit the sin. You no say make you knack. You say make una dey accept. If I don't accept am, then I'm free to knack now. No, now. No. This thing wey you tell me, I no believe am. After this video, you show me o. I'll show you. Then listen to a prayer from your own pastor again. That is, okay, Pastor Adeboye. E.A. Adeboye. Adeboye E.A. He said, the prayer be say, make God make you a point of reference in your family. Amen. Make God make sure say people go dey come to you. Amen. This year. Amen. Say, "Give me chop, give me chop, give me chop." Amen. I love that prayer. In your working place, make God make sure say na you go be the head. Amen. Na only you dem go dey meet. Amen. Go dey run for everything, Amen. run for things For help. and help. Amen. That is generally the prayer. Okay. I don't even need to, because I don plan for that general prayer. Yeah. Say you go be in your family, your home, you go be the only person dem go dey run to Amen. for help. Amen. And everything and all, no, I answer the prayer dey go. And you dey respond to amen, amen. You just say man dey down as you dey talk am because the you dey respond to the thing. I say amen, amen. Yes. So many viewers no like that prayer. I know. I be know. You know why they do amen? I wish na Daddy Freeze no like that prayer. Na Daddy Freeze be that. Na in your own opinion now. Very Dark Man no like that prayer. I watch Very Dark Man, na your own opinion. That's why they say everybody have right for their own opinion. Let me say, put it this way. It's a general prayer. Na crusade. Na open prayer. When you post this video, I comment on that video. It's left to you to say amen. If you want to be a giver, say amen. And if you want to be a beggar, walk away without saying amen. That's what I. It's a matter of choice. It's a general prayer. Not that they point you out that everybody will beg you. They didn't point you out. Na crowd dey there. From that crowd, I may go with like five members of my family. That five member of my family, all of us say amen. Which mean out of the, yes, say out of 10 of us, if five of us don make am, e mean say 10 of us don make am. If you are there, you say amen. If you are watching the program from the net, you say amen. You pick your side. You pick your own side. And if you want to be a beggar, you walk away. No, no. When I see your black man, he get your own point. He get your own point in your own way. Based on say, if I say amen, if I expect all my workers, all my colleagues to come beg me, if my colleagues to come go that kind of church, where they come pray that kind of prayer too, man, don't forget, they me too go beg my colleagues. No, they don't. It's not done that way. When I say amen and God don answer my own prayer, amen. My amen is done. How God don answer, I don answer am. Which mean I will never beg. If my colleague go him own, he do him own amen. Me and him no go beg. All those one wey no do amen, if they beg, we give. It's a matter of choice. If the man come out say you, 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 out of the crowd, he point out you, you. Yes, say our office now. Yes, say we are 50 working together. He come point out one, two, three. Out of all of us, come say your colleague will beg you. We have the right to be angry. Based on why you pick only three people out, come say we go dey depend on them. No, this man is a general prayer. The prayer is not even for the crusade alone. It dey because e dey net. Sometimes I dey listen to preaching on program online. Sometimes I dey watch am for TV. If they are praying, I dey join them. E get prayer, I don forget this pastor name. I just start to dey follow am on YouTube. Every morning, 4, 5 o'clock, I dey wake up. They dey pray online. I dey do amen for my house. So on a very, no, on a very good day, bro, when they pray, no be curse they curse you, na pray they pray. If you like, say amen. If you want to be a beggar, walk away without saying the amen. Let me quickly chip in into it. Okay. You know, even in our private time, if you want pray, you say, "God bless me so that I can bless others." Yes. God use me to bless others. That prayer point wey you talk now. Na the same thing. That prayer point wey you talk now. Even before leaving my house this morning, I say, "God, bless me so that I can bless my family." Na the same prayer. Bless me so that I can pray people around me. So what is there? And which I believe say most people wey dey condemn this man prayer now, they dey pray that very prayer point for their house. So human being have issues. No, we get our issue long. Wetin you dey do? Person go twist the English. Because the first time I had the prayer, I say, "Ah, maybe Papa don do talk wetin he also talk." I listen to the prayer. I say wetin dey there. I play the video. The prayer wey dem dey complain of, I mean, I dey pray, you listen to the first time I watch the video. As I'm listening, I'm doing amen, amen. Because I pray to be a giver, which God will help me. No, see, if God wan help people, na who he dey send? No be other people he dey help. Na other people dey help now. You don wake up. You never see where God come down for heaven say, "You take this 1 million." No person go give you. Give you. If God no raise that one up, how he wan take give you? Raise you up. Connection wey we dey pray for, no be the people wey pass us, we dey pray for the connection. I don't understand. God, give me contact that will change my life. God, give me contact. That prayer point, what the difference with the one wey this man pray? See, people get issue. When I talk, if you see how many people make comment, they talk rubbish. Bro, I don't say anything bad. Our so-called leaders, our so-called president, they still get people wey dem dey do serve for. We head of the state, head of the country, head of governor, head of the, they still get people wey dem dey bend down. Oh, thank you, sir. So this thing, you can't just come and make it in life. You must. Somebody must give you. And how will that person give you? Through this kind of prayer. Directly or indirectly. Through God. Like today, before leaving out, God, as I'm going out, bless my day. Let me meet my destiny helper. Who be my destiny helper? No be the person wey God sent to me. So what are we saying? I just believe say they don turn, they don turn the, they turn, they wan turn. They no get when Very Dark Man, I say, man, the way we think dey different. That guy no make sense for that matter. For that matter, no, people just feel like if person still dey talk, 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 e mean say e get anybody make e dey feel say e no get objective, like e no fit talk. So e tell you say, "Oh, I'm not perfect o. No be wetin I feel." No dey think say you get your own. I tell you the way I think now. That person, yeah, the way I think is different from the way you think. It's crazy. But normally, everybody no go think the way you think. People must think sideways. Or even the right path. If you, una back Very Dark Man I wan talk o. If you colleague, if God come give you now, your colleague too come go another prayer house, they pray the same place. Who go come beg you? Na selfish prayer be that one. So on a very good day, man, that means today, that guy na selfish. It's not composition. It's a choice. If you like, say amen. If you no like, no say amen. No say amen. You can either choose to be a beggar, say amen, or to choose. If God answer your prayer, you give out based on the promise you promise. Say, I want to be a giver. And if you no say amen, if you want to dey beg, continue begging. Yeah, you be a receiver. You go dey receive for people, no wahala. If I give you, give you, give you. If I tire, it's better to give. If I give you, give you, give you, give you. If I tire, I'll tell you the boss, shift. It's better to give than to be a beggar. So, guys, thank you very much for watching. Support again, Adams Link. Have a wonderful day. Stay blessed. Bye.